معرفی کتاب 1000 ستاره جنبش مقاومت زنان ایران به قلم دیانا چولی، نویسنده سرشناس و نماینده پیشین پارلمان آلبانی. کتاب 1000 ستاره جنبش مقاومت زنان ایران به زبان آلبانیایی نوشته خانم دیانا چولی، نویسنده معروف آلبانیایی در آلبانی منتشر شد. این کتاب توسط انتشارات توئنا، قدیمی‌ترین و معروف‌ترین مؤسسه انتشاراتی آلبانی چاپ و در کتاب فروشی‌های شهرهای مختلف آلبانی و کوزوو توزیع شده است. خانم دیانا چولی، نویسنده، خبرنگار و سیاستمدار آلبانیایی، بعد از فارغ التحصیل شدن از دانشگاه تیرانا در بخش سردبیری روزنامه دریتا و همچنین مجله فرانسوی نامه آلبانیایی للتر آلبانز به کار پرداخت و در سال 1990 رئیس فوروم مستقل زنان شد. وی در سال 2004 به ریاست فدراسیون زنان آلبانی رسید. از سال 2006 او نماینده پارلمان آلبانی در مجمع پارلمانی شورای اروپا بود. دیانا چولی در سال 1970 اولین کتاب خود را به نام وجدان منتشر کرد. او تاکنون آثار ادبی زیادی از جمله 8 کتاب و رمان و فیلمنامه منتشر کرده است و نویسنده و نمایش نویس برای فیلم‌های مختلف و معروف آلبانی بوده است. خانم دیانا چولی از سال 2014 با مقاومت ایران آشنا شد و در گردهمایی‌های بزرگ سالانه مقاومت شرکت کرد. او ضمن حمایت از مجاهدین و مقاومت ایران و رئیس جمهور برگزیده مقاومت در جلسات بسیاری در برنامه‌های کمیسیون زنان شورای ملی مقاومت و همچنین مجاهدین در کشورهای اروپایی و آلبانی شرکت داشته است. کتاب 1000 ستاره جنبش زنان مقاومت ایران شامل 15 فصل است. خانم چولی کتاب را با آشنایی با زنان پیشتاز در مقاومت ایران و گردهمایی بزرگ آنان در سال 2015 در برلین شروع کرده است و سپس به توصیف وضعیت سیاسی ایران و نقش زنان در 2 دیکتاتوری سلطنتی و آخوندها پرداخته است. او با قلمی شیوا و زیبا در دورنج زنان ایران و مقاومت ایران را با مشاهدات مستقیمش به رشته تحریر درآورده است. او می‌نویسد: درک ما در غرب از مسائل زنان ایران سطحی و مصنوعی است. از این فرهنگ شناخت عمیق نداریم و نمی‌دانیم که روسری‌های زنان مجاهد یک رنگ یا پوشش نیست، بلکه یک سمبل است. سمبولی که با عمیق‌ترین اندیشه‌هایشان عجین است و نشانه آن است که آنها خود را وقف مبارزه و آرمانشان کردند، نمانند زنان معمولی که فکر زیبای زنانه خود هستند. A small book that I wrote these times, being near the Iranian sisters of the Iranian resistance that live here in the Ashraf of Manzar. Knowing them better, learning from them this glorious history of resistance for freedom, equality, and human rights, I had the inspiration to write this brochure. And here is the brochure entitled 1000 Stars, the Women Resistance of Iran. It is a result of many meetings with the inhabitants of the Ashraf, of many conversations, of a long friendship, and of an everyday learning more and more about you, dear friends. دیانا چولی در بخش‌های بعدی کتاب به مبارزه زنان ایران در دیکتاتوری شاه و متعاقب آن دیکتاتوری قرون وسطای آخوندی پرداخته و نقش زنان مجاهد، سازمان مجاهدین خلق ایران، مسعود و مریم رجوی را مورد تجزیه و تحلیل قرار داده است. خانم چولی همچنین در این کتاب تصاویر هولناک جنایات فاشیسم مذهبی حاکم بر ایران علیه زنان و مردم ایران در 4 دهه گذشته را به تفصیل نقل کرده است. چند بخش از کتاب 1000 ستاره به مصاحبه با زنان مجاهد خلق در 3 نسل پیاپی، سوسن علوی طالقانی، هنگامه حاج حسن، مژگان مهدوی و سحر صنوبری اختصاص یافته است.
I met wonderful women, all of them that have decided to make this choice in their life, that since her youth they began to fight against injustices that they have decided to continue till the end to work for the freedom of their country, to liberate it from dictatorship. As Hengam F. Hassan, who has written her story in her book Face to Face with the Beast, I interview her. I met Susan Alavi that have a similar life, the same decisive look, the same choice. I interviewed the young women as Sahar Sanobari who left a quiet life to join the resistance. I met Morgan Mahdavi, I met Gila and others, and all of them, when I asked them what made them to take this decision to sacrifice their personal life, they answered, love. Love for our country, because we want it to be free. We want our people to be happy. در بخش‌های پایانی کتاب هزار ستاره به تفصیل به بیوگرافی، ایده‌ها، اندیشه‌ها و آرمان‌های خانم مریم رجوی، رئیس جمهور برگزیده شورای ملی مقاومت ایران و همینطور سخنرانی‌های وی پرداخته شده است. در بیان و بررسی عمیق اندیشه‌های رئیس جمهور برگزیده مقاومت، خانم چولی تفاوت ماهوی و اساسی میان اسلام بردبار و مترقی مجاهدین و اندیشه‌های ارتجاعی و قرون وسطایی آخوندها تحت نام اسلام را مورد مطالعه قرار داده و روشن ساخته است که با چنین آرمان‌ها و اندیشه‌هایی آینده زنان و مردم ایران بسیار روشن و تابناک خواهد بود. I always follow the speeches and I read the books of the president of the Iranian resistance, Madame Rajavi, her 10 points plan for the future of Iran that offers to the people of Iran a free, secular, and democratic country. Her messages, her vision are for a modern Iranian society equal and democratic, for the essence of Islam, which expresses tolerance and democracy and not the fundamentalistic and reactionary interpretations. She says that these two contradictory points of the view of Islam focus on the attitude towards the status of women, then the women of issue, and that for the equality is strictly related with the battle against the reactionary ideology and fundamentalism, she says. Many of her thoughts on this subject are treated in her well-known books. So I had a lot to look, to study, to reflect, to learn before writing this brochure on women members of the resistance of Iran. I am happy I did it because I had the chance to stay closer, to understand better the history of MEC, of their leaders, the reasons why these people never rest but always continue to work for the change of regime in Iran. کتاب هزار ستاره جنبش مقاومت زنان ایران همچنین مبارزات و قیام‌های اخیر مردم ایران برای سرنگونی رژیم آخوندی و همچنین حمایت‌های بین‌المللی از مجاهدین و مقاومت ایران از سراسر جهان و از جمله آلبانی را با گزارش‌ها و تصاویر مختلف منعکس کرده است. As an Albanian, I am happy that the Albanian government has made a very strong position against the Iranian regime terrorist activities. The Prime Minister Edi Rama officially announced that these are serious threats to international peace and security. We all are very pleased for the support that the international community to the Iranian resistance that is fighting for a democratic and free society. We stand firm against the Iranian regime terrorism and the export of fundamentalism in Albania or abroad, and we support MEC and NCRI, the Iranian democratic alternative to the mullahs' tyranny. I will end with some words of Mariam Rajavi, who writes, women from all ethnicities, religious faith, or social appartenance, of all ages and all countries, must have equal rights with men in economic, social, and political field. We must fight not only for that which is possible, but for what must be possible. I like very much these words. There is no doubt, she says, that Iran will have a bright future.